tikmanan ti agyaman kadagiti kailyami kan kabarangay mi ti dumaduma nga barangay ti Ili Apinili nakapipintas iti intenda nga regalo para iti panagkasangay ko kata talagang very warm iti suporta nga itad kanyak iti napalabas ng eleksyon halang iti bagik iti rimuar di kat dandanin da kami amin iti Partido Nacionalista iti nangabak kaya ito yung masing kawal iti politika kat nakapipintas sa panunutan tapno basta kat amumin nga dan iti tsansa na itad kita kami nga mangitultuloy kadag iti nasayatan nga gagami para iti pagsayatan iti Ili Apinili. I think amo tayo nga medyo masapol iti may isang public servant iti nasa loan out nga bagi dahil siguro iti nang nangulo na tata taripatuin tayo iti salon at iti bagi tablo kas tagat dagiti gagam tayo nga napintas para iti Ili kat marami tayo ng tao. Ever since makanyak regardless kung sino iti alat eksekutibo as long as ti anya mga programa kat pagsayatan ti Ili Apinili da kami kat sumusurot kami para ti pagsayatan but with the partnership and establishment ni Apo Labasan I'm sure nga ang kaparehas kami kapanunutan nga mangtad iti direkta na tulong arag iti tatao ti Ili Apinili. Actually kat adot ti pagkurkurang kailangan nang nagro na kalig iti may pagrup iti funding manam so nga lumampay na kapipintas iti dumang dokumento kan aramidaming nga measures iti sangulang bayan ado dagiti masapul nga i-produce mi tapno kas kat ti ay mi tatangamin kat iti agbalimat awardi iti Ili Apinili iti legislative body tilang binaliwak actually kat prepare mi dahil para di sumalong session mi I will give a chance to all our councilors to preside so aming birthday ano lawas ni birthday da kat isulat preside kada yung session mi ada dagiti measures nga every 3 months masapol na may pasada nga resolusyon o ordinansa. It will be a ground for disciplinary action no handa nga maitungpal dagiti nga bambanag. Napitas mo kami in aid of legislation kat tamok nga pagsayatan tumat lang amin ti kakadwa nga napitas ti partisipasyon mi iti sambulang bayan. We will maximize what we have. Actually kat nagagantay mo kayo di meeting na po Senator-elect ay Marcos nga pinili ti may isang ikana iti prioridad tapos kas tagathalang alablabsan dagiti turista no di kan certain dapat iti pinili. So I think we need to develop our natural resources dagiti bambantay kan kataltalunan nga adda iti pinili kat we will plan well tapos kas tagat mausar tayo dagiti adda kanyami. So siguro deta abal dagiti bambantay mi dagiti produkto dagiti usaran mi tapno agbalimot nga adarason nga halang lablabsan iti turista ti Pinili no diket umay na dumagas para iti turismo. Sir, how about iti bantay nga daytoy ket ada iti potential nang mapagbalin nga tourist spot iti Pinili iti Mount Nabo sir? O actually ket kasali iti tourism plan mi detan kasali deta nga ma-develop masapol lang i-consultar mi iti dumapay experts because although we have the idea kaya't mi nga talagang professional mismo iti makita ti mas nga pagsayatan dahito yung bantay tapos nagat halang paspasarak ti income marami. Sir, dati may isang dam, mabalin nga obrang dito nga agritourism iti metlang babana sir? Isu ti may isang plano mi pero uray mi palang aming nga pondo nga mang semento di dalan kasi actually adaman ti simangpat nga 10 million and another 10 million is coming so nga eventually inot mailipas mi iti paparnaap mi kada area iti nagtriguan medyo inanos lang iti naka-implementan na because factor tapos na madelay mo kaya panawan nagtutudo legit pinakalipas ti bidding na but we will make sure that everything that we will do will be for the benefit of the people of Pinili. Actually, ado dagiti nag-seminar nga may mestra, dagiti designers tayo. Ano
unknown to many data, but ado lagi tuloy-tuloy idi sa seminars ni. Ket agrador dan no bigat, ket napitas laon nga programa data, at no kastagat may impart DJ estilo ni apo na Magdalena ta no mampay isu tag da mga living legend tayo, alam to panawon mat nga mapukaw because of old age. But at least the best na naibati nanto, that the knowledge nga na-impart na talaga tinag-seminar, tamo da mga tuloy ito iti klase kabel na pagdidinamagan iti ili at pinili. Actually kat nabayagan nga nakaala kami iti approval iti DNR, iti pinakaputol dito kay kaya tayo, but we are trying to coincide iti plano mi, iti plano mo iti DPWH. And as of now, we're still waiting for a dialogue, no, ana talaga iti pamayan, but nagiti nga kayo kat nakurbaran iti pinakakat na talaga. Proning sir, I'm just not sure manong no pang as para sa ino naman ang beran ti dakkel kat talagang sa putulon na. Inalaw no kati DNR neta nga pangaputol na. So I just hope no anyaman iti programa iti DPWH kat may bagay mo iti programa iti ili at ili. Nadamag ni Matan nga daway dining na kasi di last year dinuprukudan dagiti mapektaran nga balbalay, and they already warned them na eventually dito dalan iti pinili ni Beera kat may lawlawa based on the plano iti DPWH.